Дзӕуджыхъӕуы федералон программӕйы фӕлгӕты зилынц бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕм. Ӕвӕрынц ног къӕйдуртӕ, садзынц алыгъуызон бӕлӕстӕ. Сӕ хъус сӕм дарынц ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Ацы ӕхсӕнадон змӕлды уӕнгтӕ куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй цӕрджытӕ хъуамӕ сӕхӕдӕг дӕр сӕ хъус дарой, куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕ. Фронты минӕвӕрттӕ фӕнд кӕнынц фембӕлын арӕзтадон компанийы минӕвӕрттимӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон хъуамӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджыты хъуыдыимӕ уой иузӕрдион. Цы рейд сарӕзтой, уым уый тыххӕй та нын бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Ацы хӕдзары цӕрджыты фӕнды, цӕмӕй сӕ кӕрт аив ӕмӕ рӕсугъд уа. Уый тыххӕй сын сӕ курдиатмӕ расидтис арӕзтадон компани. Куыд уынут, афтӕмӕй ныртӕккӕ куыстытӕ кӕронмӕ конд нӕ фесты. Уӕдӕ ныртӕккӕ ардӕм тӕфӕй ӕрбацӕуӕн нӕй, стӕй сӕ кӕрт у быронӕй йедзаг. Ӕмӕ ма уыимӕ хӕдзары цӕрджытӕн сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, сывӕллӕттӕн кӕрты цы хъазӕн фӕзуат ис, уый уавӕр дӕр. Хӕдзары цӕрӕг Гасситы Иринӕ нын куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕ рагӕй фӕндыдис, цӕмӕй сӕ хӕдзары кӕрт ӕмбӕлгӕ уавӕры уа, уый. Цӕрджытимӕ зиу ныссагътой дидинджытӕ ӕмӕ бӕлӕстӕ, фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ кӕрт ӕдзӕллаг уавӕрмӕ цӕуын райдыдта. Ӕрӕджы арӕзтадон компанийы ӕххуысӕй кӕрты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой. Цӕрджытӕ ӕнхъӕл уыдысты ӕмӕ хъуыддаг фӕхуыздӕр уыдзӕн, фӕлӕ ӕххӕст разыйӕ нӕ баззадысты. Было просто страшно. Ацы бынатмӕ раздӕр ӕрбацӕуӕн нӕ уыд. Тынг ӕдзӕллаг уавӕры уыдысты кӕрт, сывӕллӕтты хъазынӕн фӕзуат. Уыдонӕй уӕлдай ма къӕйдуртӕ дӕр уыдысты саст. Уӕдӕ нӕ фарсмӕ цы институт ис, уый студенттӕ та нӕ кӕрты сӕ бырон калынц, сӕ хӕдтулгӕтӕ дӕр ам ӕвӕрынц. Хорз у, ӕмӕ нын ныр нӕ хъуыддагмӕ кӕй ӕркастысты. Цалдӕр мӕйы размӕ сӕм цы арӕзтадон компани фӕкаст, уый куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕ куыст нӕ бакодта. Цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй бӕлӕстӕ акалдтой, кӕрт ссыгъдӕг кодтой, фӕлӕ кӕронмӕ сӕ куыст нӕ фесты. Арӕзтадон компанийы кусджытӕ нын куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй сӕ бон цы уыд, уый бакодтой, фӕрӕзтӕ сӕм нӕ разынд, дарддӕр сӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ баххӕст кӕнынӕн. Фӕлӕ нын ныр уӕддӕр нӕ кӕрты байтыдтой асфальт, уый тыххӕй дӕр сын стыр бузныг. Цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ хӕдзары цӕрджытӕ райдыдтой нӕ республикӕйы хицауадмӕ фыссын. Ныффыстой сӕ курдиӕттӕ ӕмӕ сӕ балӕвӕрдтой уӕлдӕр хицауады уӕнгтӕм. Цы дзуапп сын радтой, уый та абон зыны Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты куыстӕй. Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты уӕнг Галиты Климы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныры онг цы рейдтӕ аразынц, уыдон стыр ахъаз сты нӕ горӕты цӕрджытӕн. Адӕмимӕ ныхас кӕнӕм, уӕддӕр ацы программӕйӕн йӕ сӕйрагдӕр уый у уыцы хабар, ӕмӕ цӕмӕй адӕм сӕхӕдӕг уыцы хъуыддӕгты фылдӕр архайой, уый тыххӕй. Ӕмӕ фыццаджыдӕр дзурынц бузныг, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, сӕ кӕртӕ сын кӕй срӕсугъд кодтой, фӕлӕ уӕддӕр кӕмдӕр цыдӕр гыццыл хъуыддӕгтӕ ахӕмтӕ и, ӕмӕ уӕддӕр сӕ хъӕстытӕ ракӕнынц ӕмӕ махӕн та не хӕс уый у, ӕмӕ уыцы хъӕстытӕ хицауадмӕ цӕмӕй бахӕццӕ кӕнӕм ӕмӕ тагъд рӕстӕджы сӕ цӕмӕй сраст кӕной, уый тыххӕй. Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты кусджытӕ байхъуыстой цӕрджыты курдиӕттӕм ӕмӕ хъӕстытӕм. Тагъд рӕстӕджы сӕ фарстатӕ лыггонд ӕрцӕудзысты. Фӕлӕ аипдзинӕдтӕ ӕрмӕст азы хӕдзары не сты. Марковы уынджы цӕрджытӕн дӕр ӕрӕджы сцалцӕг кодтой сӕ кӕрт. Сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, кӕрты сывӕллӕтты хъазӕн фӕзуаты цы стыр бырондӕттӕ сӕвӕрдтой, уыдон. Фӕнды сӕ, цӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ уым мауал уой. У нас был двор как Мах разыйӕ баззадыстӕм, арӕзтадон компани нын ахӕм рӕсугъд хъазӕн фӕзуат кӕй скодта, уымӕй. Ныртӕккӕ нӕ сывӕллӕттӕн сӕ бон у ам хъазын, уӕдӕ нын бандӕттӕ ӕмӕ рухс дӕр скодтой. Фӕлӕ, хъыгагӕн, мӕнӕ ацы бырондӕттӕй тынг тыхсӕм. Сабитӕ сӕ тӕккӕ цур сты, ӕмӕ ма дзы ӕрмӕст мах кӕрты бырон куы уаид. Фӕлӕ нӕ фарсмӕ цы хӕдзӕрттӕ ис, уыдон дӕр сӕ бырӕттӕ ардӕм калынц. Куы йӕ федтаиккат, знон цы хуызӕн уыдис. Ацы кӕрт дӕр бабӕрӕг кодтой ӕхсӕнадон фронты уӕнгтӕ, федтой, цавӕр уавӕр ис кӕрт, уый. Цӕрджытӕн сарӕзтой ӕрфарст. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Марковы уынджы цы адӕм цӕрынц, уыдон арӕзтадон компанийӕ разыйӕ баззадысты. Куыд нын радзырдтой, афтӕмӕй сӕ ӕрмӕстдӕр бырондӕтты уавӕр тыхсын кӕны. Ныры онг ӕхсӕнадон адӕмон фронты уӕнгтӕ ӕркастысты 15 кӕртмӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ алы хӕдзары кӕрты дӕр ис аипдзинӕдтӕ. Ӕнӕмӕнгӕй иуварсгонд ӕрцӕудзысты. Къутӕрты Айдӕ Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.